wetire namba 0705505505 gose obarikere email gochiase sales@westernseedcompany.com. Simeka mapema, simeka embusuro ya Western Seed. Western Seed Company, bringing technology to the farmer. Safi kabisa msikilizaji, chabudugide kamera ngibine naye mwiguru ichinsebire chabono mambe jinzani cha Afrika imojona kwa ule ujumbe hiyo ne ujumbe kwa company ya Western Seed ya kwa sababu chimbusoro chingia sana ngo kwa ndire mbusoro ya Aminika WH508 mbusoro ya milima WH605 na boigo nchiro chikwa masubu ngo sana buna haraka WH101 na boigo umojo mutenero kwa haraka WH505. Lero ikiraga se studio mojo motegeri ngo kwandira Benson Momanyi yole technical advice kurase company ya Western Seed no araga se studio semambia bono neli tukolera mojo motegeri ngo turajikumulika gose turajikumulika chimbusuro ibere iyo ere haraka gose Aminika WH403 neli ya WH505 na chimbusuro turabato gukwandira semambie aiga ase studio nganchire mwaligani asinchira yabene kigima umubiso yokurase company ya Western Seed. Karibu sana Omoske Benson. Mbaya mwana dudos. Ngakikuwa abogire murai. Abogire boronge. Yes. Ekasi bonto kumna kamnaki. Ekasi nhereta kire bakatanga mu micho limitanga na moseraibu. Tanga na moseraibu. Ni kweli kabisa. Last time ngo twakwanerete igoro yembusuro ya ilikuwa ile Aminika WH508. Aminika 508. Yes, ndio tulisungumzia last time. Na tulisungumza kwa kina kirefu bono tutaragenda ituko kwa nditukulero karakwaniyo abalemi baho bonse kwa jumla mugusiando nsia saveta taye marieta okamiri emirimo koraneririye asukuru ngai tumaye guchaka chinkwara chitukulero mbeya mona aseli bageri tigangirire bageri ya bene gukwanio mwa mugusingi mase bantegerete mambi ya bono igase gipindi kya mu minjurimi njasa marieta ngoro ku Benson Momanyi ngabo yorugere Nyamira Kyoute Kenyoro Kyoute abako na kuuta endo meto tarauta ngatro to sata ibundi gotoka Nyamire gota marieta mayasa Kyoute abatabali mbaralia abasamaro pono Kyoute mbotabole abana bataboli okay good bono Benson Momanyi garwase company ya Western Seed UG headquarters cha chire asomo chokitale ndio ne company ya Western Seed anena mono ne yekoros chimbusuru chibando wana chimbusuru chibando chitoko kora mono wone go twara chire kaiga gosigo na chire kaiga rere mambia bono nantura kwane goro ya chifara ya tichinde go chimbusuru chine cha Western Seed asenjo last time to kwane tegoro ya Aminika 508 ndio nandenga itenga na tatio muliminga ase series ya Aminika ntuba chifara ya chinyinge pole na atukwanele echia chegatwa cha medium chilichukua maneme tinyire eliere ya igatwa yes bono naranga turara kwane chimna gwate bire turakwanira igoro ya Aminika 505 na bego na Aminika 403 yes so mwancho motegerere na bongo gusabanga obugate karamu yawo ne karatasi di hayo semi kurega sestu yesema mbiabono igoro yobulimi na mbuzurukira nyarako bakosimeka ndi kunyarika sari ya mbiabono igotora cyukonda chimbusure kinakumanya Aminika WH403 na boigo Aminika WH505 chance nigo chikoroso ne company ya Western Seed na mangana idindi chiko yakora nchibueka umubisorura se company ya Western Seed igakoro kwa Benson Momanyi gale technical advisor asorgo ngororwa gusi atumire ne company goliboli ryokoboli ya maseyemo igakokwiranira moja kwa moja mini wangalonye kubota liboli ya na bukona kulitangania igase studio gwetera SMS line ya 0791088922 nimbe nkomo boli mobisa eyemaseyemo ekero togendereta ne chinkwana. Karibu sana kwa mara nyingine tena Benson. yes company ya Western Seed jimbuso ne chinyinge Croatia na bona tuachaka gukwana usebona tuatika gukwana buli tangani ntu kwa ndego yembusuro ya WH508 yekurukunga Aminika bono rero igotukale Aminika WH403 na boigo Aminika WH505 tetuchakire Aminika WH403 mbuya mono asengencho ya yeli bagel nande tatura kwande mbusire ya Aminika 403 ngaite last time nande ntwali tukukwana asengencho litonya gukwana tugetera igoro tukwana ya embusire ya Aminika 403
bono daira tutia tukwanira ase oboime mononga embusire ya Aminika 403 obuya bwa yamburubi gose nande nga nkaye gokori burunge embusire ya Aminika 403 ya liga salia ya ase KM igorire guchakira chukuni 30 to 35 yes na ego kwama gose na gwasimeka mpakogese nemetienyiene bakene nenus nga within 4 to 4.5 months na bakonyora bakorereki kwagesire ina embusire ya Aminika 403 nande ogase chiguni 30 ina bakoranga nendagere guisaine eranyarikane kero kenonye kwari gochiko koni gosene ichiro okwenda ni chiro okorere michandinde eratoka korteki eratoke yoro bwate nabo igo embusire na ya Aminika 403 na rigitiko tebanga igere ngia sana sense moya ugusamba kose mbara bakoni bituma byugusamba bakoroku mama chomas na papa chomas na squeeze mende bawata bakatuwa bakapapa choma bonse no wote wanafanya kazi bonse no bara baguyetoma gonga embusire ya Aminika 403 ekeroko yesamba gose none kemba kya igokere gitambe burunge yesamba igere nganso none kero yane nyara gose maji kumeze kwanya kora jibana jibana na matosi abanyora ngibando yatwirira bono yanyoranga yasokiria matosi kweli kabisa kose kwanyoranga bono getasibete bye igoro garia kwacha kanyoranga na chinyoni ego chiko kolega na gote banda egetumekia Aminika 403 negetumekia ansu na ndekero kiri gyansu no mede no nyuni chante mtu bi once anamo iro kaliri kitarago ngabuya eriko githiraga ngabo amachora aya nande egento kenara guri goteba ngiringa gwetana chinyoni oisikoria no ugumo bwito mede bwa boniga ndio abantu batari gokora gasi bakoragira muno banyora bakoragira side nande banyite ibintu bikorete ibintu bigwansa mono igonga bono amachaya ndio asengenjonga tariko gana mugondo abanyora akwaya sana sigutuma kiri gwansa iro kaje ko cheka nyolenga totubete burongira ne ngwansa kere yobona buranya kana tokoreki lakini ngwa kwanete kigera chibusire chikuru ase company ye mona ye no yomo mbuya tunyuri omotegerere kero tunya gujibwekania ngwa kwanete ligoro yogose yelisa yogosiba ngenjaenga na kera kore mugonduri yo mukabwate ayokora ko bamna oyo bwe biashara goso yo bwonchereria bono embusire ya Aminika
Aminika 403 company ya Western kurigiriringa omore abarimi abake nkibabe ire bakunyaga banga gitari kubaira burungi ngibagoteba gikubachana muri masuri wabo koboke company ya Western City kanyoranga abarimi ko bakorera mikanga risakara liko tubekemba rilisiko igokonyoranga igoriri ororo kariri ororo kinyoni cyako legetiringoro yes kariri ororo kwanyoranga none chimbongi iwaji kwa access y'abantu mapema no ekeregoreki none kerere mugondo ekagere company ya Western City kachari muri mioyo egateba ngayaya tikatoro sirisakara tikorteki rilikong igoba kabeke fiji eri yoko make risakari kulikong endenga esuiye amangana ye mbura kosoime korangi utakora bone igonga company ya Western City egacharia abarimi abo spe asengenje yokorete ficheye yoko make risakararia yogotube bando gosiri gotube kemba yabariko andeke likong mate oisikulira ne chombe gito tugete kwa samiri chibando nabura samuri chibando amasakararia yogo ariyo sabura kurwase ariko saba kurwase byemba nyakwara ligereri chombe kiyanjete sana yes nande na ngombe nyankwanya kumanye teri utaka gento kelinga nga kere rais nero ekotaka gente kotako nabaka yaso kili urokorware kormun igonga amasakara yunara akoli ko makongo wake yes bono ne ngombe gekuria ekoli baka yakoreke ye kupurunge okay yes in terms of ngwa kwa negoro ye kemba guchura baka igoro asomuri milikiro kendo very frustrated one time gusimaga garukende mbusule agatwara matungo ya mange wona nechinga gichinge cyo konyora embusule ya Aminika WH403 anyole mbusule ya Aminika 403 esenje natabang eguchuli baka igoro ambeyemo ekero chuli baka igoro abarimbaro meta abarimbaro ba chire mutu wake muri myokonyora akoyana mugondo ligilie kembo gwiro kareta gasa muire obarachi nyekere ngachire obarachira ini yebantu jira ini ngebwate korata chire ini ora baranga chinyekere ngebwate bakera ini goro chinyekere ngekordeki irengebwate ka okore ko barachi nyeke nando obarachira ini ngakordeki irengachiraro bono embusire ya Aminika 403 nabakonyole bwa chinyeka se kemba nabakonyole bwa chinyeke kuchakera 45 to 50 era inia ya mewa guchigoro ikonga getenga gatogo kinega tali kale mona kinendera kini ngakine twa gatonyo samba chibanda stole chokoni nabakora konyoranga moko barana chiraini chincherere ose chinchere no chicho ose kwa bangoro uraiga mwabarana chinyeke moko bangoro kwa muteye bwata 10 nanyitigana ari 10 asengenjo kwara konyoranga ere nere bwa chinyeke chinyinge kwanya ne yende nere korteki bono chinyeke chiaye gochire 45 to 50 asere ne yamo ne kemba kiaye bwa chiraini 14 lines ibono egokonya umurimi anyoreri gasalire maximum ase chireni 14 kona bokoranga umurimi siko kubangorora byamba 6-7 iga okonyanga byakoreki yechire gorogoro akanyanga umutuli
yendo chigosimiku process neroro koreki egwetera yabekwa eriogo yachigokonya chimbonge njicha mugondo nebisambe bambiria eriogo yani egento ngoteba noche bande bune bonto togosimeka embusuro umuri bwechiro werose iri embusuro yawe chiro yebekire irongo kuso yebekire chikoni goraria wando bongorora oyira mugondo wacha konyora bono yabeire expose bono konyora nako irusha yako chikebeka mugondo ekobe exposed na marwiri na mbeyemo wacha konyora nga chificha nchirore gotukuta wacha konyora nga yaretera matongorori asenge njonga the process ile takoletaki itakeire igonga korosi embusuro tali embusuro goiketere ase process ya koletaki ase process ase embusuro ye bana Benson ase embusuro ya Aminika 403 egentongero tokuruka nga seed dormancy okonyora embusuro korabeke mugondo telikwama kiabanga gikanekereye karabekera nya egwato emirongo egosoka mumanye koira mugondo yero nebwate mekone iyo bona ngendo raka goteba ngelinga egento kagara amangana ya seed dormancy akonyarekana elinga nkonyorore nga omonto osekwanda kwasimeka chibando mugondo embura yakoreke embura yabora kunyarekanira abakwanda osimeke oli ogwetenge embura ngocha yarenge mpango ya Nyasaye nero mnekale kwanyora nga mbura yakoreke tirachicha wacha konyora nga bono embusire ya Aminika 403 nabe kunyarekana ebere ensali asingenjo ya seed dormancy nabe kunyarekana ebere ensali asiriroba etari kugunda embura kegocha gochema yakoreke emana gosoka igonga chimbusire chia Western Seed nambe yemo egento yokandate yo muri myase ngenjo nabe kunyarekana amagoso ngo barome things kota nga amagoso tako ba amagoso ngo baka ngokorariki nkobare nabe kunyara lyale go chiare go pakiu kwanyara go se nkaroga ategete go se nkaroga konyora kaminyukire ndio bona sense meri yo kurusi yo chibeka go chol tari yo kwanekera akuna ajo kwanekera bitume ya Western Seed bitume ya Western Seed ngeyo kunya kwanekera nga ngano libira chikomera nga oso chikunya kubinyi mana go koreki mana chikomera iye ntege tangane chibando chirimna chikwachirusi kuri mugondo kwachirusi kuri duka ndio the best yura koreki yoka ndio labda limaro go botumogete mna bono ga kisi afo maro go ga lyo tumogete konya gotegera litereka otereka chibando chage mesa nya koreki onya gochora origere ligore nga ne liere egesando egesaminyo ose ategete yes ategete oyerusiar ende mambia yo oyana mugondo jo koreki ujusimeka ngentege tangani akuna jiyo chikonyiye bande ya Western Seed na kiro kina samangana precautions kero mulimi nga kiabwende gutuma gwate biri muna achore mwete jinzi chema goroba gochora na buranyore na ende tararagira gakuna gochora okonyora no mwaka ngona gochora ali muina mungina ngorosia nda ngakiata kiri gwisibya magoko gosena muse mujando toyo kageta asamangana yo gwesaba magoko korona nyanje tega tusaminya to gwesaba magoko mate bindo mbiko nya biko kolekana ya tokonya asense moyende okay korona ya yete gatenga kitogwesaba magoko nambe ya mo gotumeke sabuni ose detergent all right asinga enjoy ebitume bine liyogo bikorteki bibekira ando obekini sana likokonya kokona gochora ekiaga sokera kokera koryangane aliso gosangane emiore gatonza tokoreki tiwe yagio tirangene no mwana montenga ngagiao safi kabisa msikilizaji mi studio kutoka Benson Momanyi technical advice company ya Western Seed na waraga se studio simambia bono embusuro toberto kwanira kutoka chagete chingwanechi nembusuro ya Aminika kwa Aminika 403 zita Aminika maharaka kwa Aminika 403 Aminika nandege ntokene na ko tabegoro ya embusuro ya Aminika 403 umeteke bando ke bwate Messi aigere mekon igo naona take kubolia buntara kora naona take kubolia bungaki asa Aminike ye 403 umayete jimbusuronjire okubuge jitinde tekero chia korere kichia kinire imbusuro yakinire kabisa lilia beregete okubuga gitinde bono embego chake yamanya koengecha iga yakorera gwitura nsepo ya morans ya pack waka neje boge kwanyora bone abuno ebirongo bigosoera paka chingo ko jeja kagotora gerense wacha kanyora gweta neje chirani asinga njate banga chingo chiagono chibando chiana chingo ko kwanya jabeke yechumbi
ma just ni gotara bono dudus yes embusire ya America 403 na gotega mbakia igo kerekenene ande kerekenene yes igichiriti baka igoro meaning nga ekemba kya ne kalito bono ekereba ebande yekerebwate omosioro mutingu igo gokonya ki embeo ne cherien akyo omubera no isagocha gosembe nyinge teri kunyara gokoreki teri kunyara gokiyiria nande namba ibere igora gokonyora bono ekemugeti omosigo igora na gotige tumekene gutumekenene bono konyora ekemugeti egurupe igora omosio koro morito bono kurunsa mokongu bono konyora nga nabe kunyara ku omosio koro mokongu ekunyara ku mokyo omosigo riore gorare bweba bwebando igonga emesia emnere mekongu gokonya embeote techiyiria nandi yaye konya ku mokyo gutuma keria koreki kirigoro kirigoro asinjo ne kalito gukorera kurwa sembusure ya Aminika 403 manyete marieta ya Araka ndiro na Aminika ndiro kara differentiate yango ngiyego rero ku Araka namba gete na Aminika namba gete good bono ikento na gori goteba ngiringa ikento yakere ku Haraka ngaitenga marieta igakona no asenge njunga nabo kunyara no ritwa kwane goro ya marieta na kunyara ka marieta nara kunyara koena no kulingana nasi yes na boro ko uwa goteba nga gose asana ngo bago gose no mote gose no yongo moto bichage tro chirende mote mwamu igo bono mote mwamu no kabeiro lia masagara no ndinga mangana chinsagara chi ari ngoro bono kulingana ne ketumeke kia gose e company ya Western City gose nga disirikando litene tamangana ya France yes igente ketangani kwanza iko bakurigiriye company ere kurigiriye nga yaruranga egetumeke kwa mana matuka make njira kinda kore ntebya baremi gose barimba nyara ko ye identify bwango nabone ikia matuka make pakete Araka na no igungo montagro ku Araka igona bara mengo monto ya korte no muango igaro muango nabo igo nande bono bacha kanyoranga abaremi basirio kwegena kara bari basirio kwegena kanyoro muremi ndo simeka okasama tongoro ari gwakwana muremi ndo simeka bituma byaye acha kanyoranga omubera ko goja ninsepiraire bono bakacha kanyoranga abari basirio kwegena ekagera bagatenga bono twabaretere getuma gekuru kwa Aminika ekirura nyare gokoreki ekirura nyare kwigena okay igonga etobautere gati ya Araka na Aminika igonga kwegurenga nenjiriringa na kibiacha Araka ekiacha bugango Aminika egogiacha sinjo konyora bari mibasirio kwegena yes okay igo amarieta ya bono Benson kutogenda subwango amarieta ya bono Aminika 403 elite nilio konyora ekembe na Kevis na nilio konyora kimanyete eno rieta kimanyete okay nilio konyora ase nande na kwantigoro ya package ya yibituma byetu bya Western City nkonyora le Kevis mbabegete sticker ya bogali okay sticker ya kere gari ikonga karo gutume message yeri ige okoretera sawa ni gutuma kiribna kiri skali asante igonga tokogora Aminika 403 go gutume message yeri bakoretere Aminika 508 leo baraki asante kunyarekana nimekupata vizuri kabisa so Aminika 403 kodi ya yuwate kero gutuma gochi Kevis for confirmation gosogoja se company ine Western Seed information yo konyora ne information ya 403 itokonyora information ya 508 yes anya na Aminika kwa 403 na Aminika 403 ya tanga ni ya company tokonyora ba koretere Aminika 403 bere bomanyi company ya lego koletera Aminika 403 for Western City shukran sana igo inawatambua sana Kenya Plant Health Inspectorate Service KEFIS ile ajide kemerongene na isano ne mu cyavuga jinse yiri cyabono mabete tunyogokerie Benson Esubwango to so asimbusure yende ikurukwa Aminika 505 yes Aminika 505 nero igekwa mana matuko ale
4 to 4.5 months. Yonga no America 403 na America 505 ndio no bira se category yemo ya maturity. No yen production yabo igekorteki ire ngaine. Lakini bono igento gekomekia America 505 yabe tofauti yake. Ntwa kwa negoro yechinyeka. Yes. Na ntwa kwa negoro yechiraine. Bona ekemba gento kwanira kabisa. America 505 era chireni chaye gotwara chireni jire 16 lines. Eriye gotwara nga 14. Eriye ndere gotwara 14 403. Yes. Ntwara sabia sana. Na kubugata sana. No mwana funsi omu. Bona mbwato ke bona. Ando mbwate ya moina, bona mbwate ya 505. All right. Bona mbwate nge wachireni 16. 16. Na ndo konyora chireni mate egotumangero konyora none kemba kiaye. Okonyora korikora nge bandera tamba. Abokora nge bande no egichire. Lakini kwamba kora ngamone yaba tamba. Yani ebugate spacing ya sekemba. Bono ebande ya America 505. Iko ye chanjete. Chinyaka chaye ko chi emigaine. Iko chimigaine. Iko neji nyinge. Trojirende. Iko chikorteki. Iko chimigaine. Ngona bokonyora ngasire ni okonyora ritwa kwanere 45 to 50 ya 403. Ebona ya America 505 abokonyora bwata kuchakira 48 to 52. Yangatebi Omusike Benson embusule bono ya 505 na harara somo lime samuire konye dina manyanero I'm giving you a true story. This is a testimony. Konye dina manyanero wona ijero muliminde to some extent wona achira somo sani one umulimi nkonyora siko tata bigite litandiko ligale chibando chigusa seli chimesete chine tu chintambe nkiyo gegundete nkomubona ki ayendi gwakora sorting nani bituma igoko samura ndi gwakora sorting ngere ngenche ngayaye bitume binabo bisamuire buna birego kumubona ki eyembusurukiye tante beti arombusuruki tante beti kumubona ki ngango mugo kwa kurete mbusule naliyete kongo mugo troje igobona nga omorimi okero kena bera nyare kene gachitaka kuri mbusuro tamanya mbusuro kiasi mekagose. I think he was not even sure. Asengencho kine kirango mugo bas oacha gusuka ngamanya ngabono hii nimeitambua ibona erengenchi yaito una into Western City Company na umuko kwa genjere yi wakatobastwe nastugetara wakatostwa baremi nastugetara after twabastuire twaba mubuko uno muremi yakwete oko mubuko kwariringa na America 505 yes anoga ndego sukoroje mono na manyitirende ponto je kwastukire konya wastukire nga kai ndi wacha orete bitume bigundo ukaiweka kando sorting yao ndi wakorete ndi kwayakora ukarastuka kakonya gotebi ngaye na biasa murutu nando gasuka saidi Ono okobande na inche tochirengo gamba tole wana inche okoba nkorari mande ono ngachaka kolengereri bitume bi number 1 mbiru waleti number 2 mbigundeti yitatambuzukiye ikariba gende mereri ikare gwamero ngumuboli wono mari yogo kikware go siara ngamanje wondi sia diri yogo mugondo to sia diri yogo tato tebe to sia diri yogo jibaro jire genje jira betega no ne mbongi dalime egento naiko gote ibono noena abangina bako nchibande chiro tingo nacherera iko nare gote bigintu kiri na roche bono egenderera bono kwari nanje nataka nanje ngobeke bya commentere yes noja aba bako nchibande chichiro chobosi yes chogo chigosi yes noje tumeno wakroje kere karabuko omorimi gakare bwete gosoyo kare kugura chibando achigosia ndio oyuka kachiane kerete gari ase chiro tutabe gosenya koe achiane kerete ali bona omori oseka some achire gocha kochikora na gote gochiko salia nambe me gochiko salia na chia gosareti omori mgako yanda gochora gochikora tari ko yanda gato goretie ya agufunga maisake
asengencho chikomesa reflection ilinero ochiri chindabse ekero chiri chindabse oroche for instance bono ayino bwa chibando chiagabwo chire yero chinde chibo chirukene chire yero chindokorange chibosete na nchero ndane chiana America 505 chirabete se customer ya chire gosi customer satu chiachire chate kugura chibando kayoro chiraro likochi ekiyage kweonia igonga egutume kia 505 na mbere mwana gwika gotebe iko kirekera buse timaitinga ayino muntu bobosie no korokana no muntu bobosie oroje ga yete technician muntu bobosie technician muntu gioroje okoikorisi koikorisi na ene technical advice bono ikentona ko gotebe ngiringa tuara letenga ngoraria gachoko bono ageduka ngana ageduka ande bagacha bagatenga kageduka kariko kwanguruye urunjiyo kariko kwanguruye ntori kuri bintu bisabo iro murayi togenda ali bono togenda ali base abeduka base kubora ngana ki nakina twaza koraige bono no abeduka umanyete na barabungo sibali bitume yani ndona ko tayaba ngiriga batigangeri naki go bachorete kolengana no mwana kire ntubwate kiro mundu natagite kintu kiaye test yaye so bali mtubwate mujana na barabu ikegere iko barosi kolengana nabantu bara batagite bali batagite bono egetumege kia gose company ya Western Seed yes tato kwa specifically getumege kia America 505 ndio oposibugaye obosie etingo tasaboreti to sabora ndio nande ogene ne duka ogore ole torugo bori gwe duka nobo bwa America 505 obebeke mesa yes okorrekana korwa tambe na bokorranga bwanse bono bore gwe duka yejenyo letinge gosibuya koko boikanga bono ko bochikorio no korio koria otekwegwe test twakwana kwata kanyoranga obopade bobwa oborobokon obonde gwe duka oboro obororo igonga ebitume bya Western City obosibugaye America 505 obosibugaye niko borobora bse mbali nayo gutwala experience kimirimo kwanya kuri obosie kerukuruka onjo bokuma koruriko nkagetenga none karengina yana ya matengina sikuisha to konyana na bakonya sasingi na raso ile liko na njiti kana to te bano kokonya na kumbe ne tamtebo never ne tempo mate never tempo na ndo na rumurai ndeka ndo base no konya to na rumurai njire iyo tokwana igo bono na bikunyarika nanga asengencho onye tukana letigo na rakoboria onye tukana letigo roje ndaje juko bonjera kuboreriko nabo njera kuborika kikwana gokorabo lakini koko eresanga ekera njine sandi to kumira nabo aine sandi mo kumira nabo njine sandi to kumira nabo chenko bonchande okay njo ni mbate experience yo kana kyogonja kwani bwete igona zaga to rio ka gosena njina zaga to kwere rugera ngamoja kurugeru ikonga jine kerugere na gagariki na kabonchire yes ikonga timete kosenga obokuma kwanya kuri bokuma bori okunga ankamane nakaya kantike chingeni lakini akataka gukubori naki obokimo otete kulira obokuma bonde nkagerole nsa nyumba nyolenga nande cha kuruga bono mami mane ko ranga na gitoko kara bono okobutoro bokuma bone noboke okor igonga gokuruga ko obukuma bugokoboruga okunga nobukuma borobwansu ko ngange natsukichingeni kando ndio bukuma bwo yani asubwinge nobwansu nobukuma borobwansu ande nonekera bokore omete egenta maiso anchire onya maiso anchire gento igonga nabakonyoranga no moyo monyene okunga angende na koreki nabekire muno okay asante sana jideka tubwata igani jideka isatu gukora chinkwane iki twari kubwate simia ya moyoka sumuri milio tutegereta sema mbiye elinde nabera toke ngurwale pongezi yaye nabera toke ne testimony yako nabera toke ne libori yako boli sema mbiye asa yoli gwa tutegerera sema mbiye tokobeke
asinchira ya bene twakire simi actually kisimi bere choka gatogende tukole chinkwa rigeze katugwa isa to choka tonyora mangana ma yasinchira bebo ikana 0706181822 na 0796988630 enkayo mugusi hello aro munyekero kona ndi wakire buya waikire kisema kya Kirigoris Kirigoris kwanyole Walibora Walibora Nyamira alinga yokorwa Nyamira ankorwa zakoro kubosamaro ige na itambe sobo mwishimigo bwoja ige na itambe alinga iwate bukurwa Gyoute oyakoro gyoute mwabizoyo oyo yakoro nere gyoute no tumna era senga ayomo samaro no mosamaro no samaro cha masaba no yo no motaboli bueno nagekara kwa aggressive apa samaro ntometa sasa moyobosia ntometa sasa moyobosi muri gotofera ngoli more tigafata yanga ngoli bare Ken Walibora tigambo ringari swaliane asante baba mteno more minde Kirigoris lakini ngegergia tosumbua sana wale konyora kibando jibune season ya eta in fact yo gorwire mbere kuga kibando konyora nga chiko beke bichondo bando konyore beke tase bande beke tege chonde kenene nande kabumamati wono gorwire obundo mwe kibuga chera ondieri ya eta liswali rinde ndio ngwenda tore ajiro feti kwanyora nga chimbege kindo chianjete mono kwanyora ligo lirire tabauti mbabuga ligo lirire vigistiko se kero montako ni ligo libunata gete. Asante sana Ken Walibora in less than 1 minute tafadhali omoske Benson Mumanyi number 1 timaye dio se maestro virus ya kukwanira ose live blight ose grey leaf spot bono naye wora mwirenerie igena yo mwisa atebange bituma biguchi bya bichondo ekera kwana igoro yebichondo tiangine limo samaro yunga ekera kwana igoro yebichondo number 1 ndio ebichondo in most cases turikobanga gusunuburwaire all right ebichondo okonyoranga nembusura akorteki asimikirire iyererembe okay bono nabo konyoranga kwanyoranga gusikaro kende mbusure yigo yaruwarete chimbusuro nkorwara kino konyoranga embusuro kwagire kwagorire mbusuro kose kwagorire mbusure nagote embusuro tari mbusuro igine mbusure mba akorteki mbusure mba akorete kagera embusuro bwate immunity erense ekachikosokie bichondo ebichondo biri omwabono ate abo koreki omwabono obutuka nando kwane igora mangana ya maguri ligori ya Western City tokone gutumagido ya 2 kg igorire 820 Kenya shillings ndio only igongetenga na mwirniri bona kero kwa mwirniri nchire iyo ndo chega igachiza chizo chialire kwa no muri miga iga gukwairi ga gitogende na nchire ro iganyore mbusuro bwana ndatema gusimeka ya 505 na peteke umurimi ndara kwane gori umurimi matenga twakore chinkwana chaito unganchire teka yamo ndio indu pole yane kuchibogichora alinyamira account ibuche sara ko kunga ibuche aso muchi bwanari ibuche bwanari ali mbasire tyo mongina chemi mogeto yura rusuga senkendu mampia raini kuli tukulia ichuma ikonga tigangiri bageri ko batenga pole sana sengencho na badeni na bantu bana ko basiri anti yae beti mwa pole kurwa sembeo na babaise koranga no embole rinko mwanya mutakolitiki please wono omorimi ontegerete emambi yabona iga asingenja kwa minchu ilimi ndene kenenga bona iga abalimi abange bona ige bali mugondo bategerete iri kuri mugondo ko bali mugondo bategerete iri bali mugondo ko bagasine ko minchu ilimi bali mugondo limi iri gasine ko baminchuria bakolitiki bali mugondo koromokya igotuma kirikia kwa gora kya minika 508 kano kabeka mugondo ko gukora kuragwa sigasi yo gukora gena kero rango sikia koriki rango sikia merire to rango simne mbura ya tule nyinge ga yagitichira na kwa ra chimbura embura kare gutichira abantu orenge tumaga ya tichiru onye ya tichiru oro gosino konyo gitichore okay mbuya mono ditukoligia ande bakanga kiene ka turaomerane yes ende torolenga na kitogo konya na to sirie enchara kuranyole biro naende ntoja kuligereria haraka WH101 na haraka WH301
ebiromba kabitoka mbiamo. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na kutakira maya umusikie Benson na asante kwa kazi kuntu kabisa. Soko genda utachati gabanya koroka musi. Gabanya koroka na ne weteris kairembe. Kongane chigoti. Asante sana. Oyakoro kwa Benson Mumanyi no mubisokoro se company ya Western Seed gale technical device. Mwaka mekenye bubara otenelele ga igagizike monto mangana mayakoleta sinchira yobo ikeranukege maye jinsa sato chebono mambia nekero nkulire lyensa ya nega ige konte binga jinsa sato chebono mambia jinsa chia Afrika ya moja. CFM emerongo kianda nenye enuguteyemo enka yomugusi Rwa chintandanye chense bosi abantu n'ababaito warorire mbura yature genda ngora to kumanya gusirira abeli yanyu gitekare usamajarure kuruge tunungoro agoswa ibune gare yao abantu no bari bakona gukemba abana baito na mariogo yo gotindia kinya sore no chire na marunaro abaiboli baito mobe maiso ebinyore chiparapara kiasarekire rasmus gumune gurwaru kipara umanya kana ori pikipiki gosoki aseko gosoki kuchi to gwesinderere chai pakare politician nendeni mikutano kwa amani. Hii kiburi ya kupiga watu gunzi na polisi watu wamekataa. Hatuwezi kuwa bila power, lazima tupate power. Hiyo power tunatafuta ni ya kutumikia wananchi, sio power ya viongozi. Ile kikundi kingine sio chama cha ODM, hatuelewi. Mimi ndio Sifuna aya namangana maya AKICFM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto kare politician nendeni mikutano kwa amani. Hii kiburi ya kupiga watu gunzi na polisi watu wamekataa. Hatuwezi kuwa bila power, lazima tupate power. Hiyo power tunatafuta ni ya kutumikia wananchi, sio power ya viongozi. Ile kikundi kingine sio chama cha ODM, hatuelewi. Mimi ndio Sifuna aya namangana maya AKICFM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto wewe mangana maya aye jinsa isato cha bono mambia alitangani kigima na mangana ya sobwenge buna osomoja sole na mekenya bubara muswada bujikumu butemeremo mugabana we county ya Siaya James Orengo nigo ochakire kuhariganirwa Oria nigo kwarurwe ujia ase serikali ya county na serikali ya nene kubwatirana ilinde kugaria epara ya Kisii Keroka. Umurai bwenze William Ruto nere uganitie ODM mono kubua habuna ODM emuganitie. Mangana yo asenchera engekeranu. Omwancho motegereri bono toerera uyaigwe bunagwateka kurwa semesa ya mangana maya ime ya KCFM mekenye wobara karibu. County Assembly ya Busia hanigo yariganirie umuswada abogochia kumuta emeremo mugabana we county ya Busia James Orengo azekeria agoteba buna ano ogota airabuya emerobelio ya county yo mangana korwa ase abaime be assembly yo igo bagoteba buna aba MCA abange amona ababunge bachorire korwa ase county yo mono moseneta we county yo Oburu Odinga oibo igo naende ochoro wango igakoba umurai wiki amakia ODM nigo ba magega ya mangana yo na nigo bako muswado yo okoboko aya niga goja chingaki ekiama ekio kia ODM yenderete ko enekia okubagekana okonene gati ya bali bakomoa okoboko murai wense William Ruto asomoro broad based government na balia bako yamerelia bakora wana Edwin Sifuna amo no mugavano yo James Orengo gati ya abanda bange ababwatani bekiama ekio kia ODM. Kisii FM enka yomugusi. Umurai bwense William Ruto nere oganitie ekiama gia ODM mono okubwa abuna ekiama ekio okemuganitie. Aya nkolengana no mubunge we Embakasi North James Gakuya
kugwana emambe ya lero kurwa ase umuji wa Nairobi. Gaguya nigo ateba buna nonyanekero Raila Odinga asirete Ruto nigo aiwikanete kagoteba buna tari gujiwancha montonde bwensi kogosorerwa ekiame kya ODM. Gaguya oyore oyomo asebalia bakwamereria serikali ya Kenya Kwanza na endo jorire ne kiama gya UDA nigo agoteba buna Ruto nigo agwechandera ekiame kya ODM kubwa buna agwechandera ekiama kya UDA. Idimuli, my take on this is that from the beginning, he's the one who started in calling the shots. And you remember very well, he was very categorical during the burial of Raila Odinga. And he was categorical that he would not allow anybody to destroy or to be against the unity of the ODM. And he repeated that he was a member of ODM. And therefore today, who needs ODM? Is it ODM or is it the president who needs the ODM more? My answer is, the president is the one who looks for re-election. And therefore, in this particular business, he's the one looking massively to see that at the tail end, he secures the unity between the two. And he must drive this vision. And there's nobody else should, as much as the party leader for ODM is concerned, I don't see him playing that first fiddle. Kisii FM, Enka Yomugusi. Okubulia ni okwarurwe hoja sabarahe ba national government na bali abechi county bereje agusi kwimukie getambukero kya bwango eliogokonya obugima asebara ya Kisii keroka. Iye ngubwatekana ne baskane menge aberege kwane kigwa asebare iyo asenga kientambe bono iyo yairere abantu abange gosiria obugima bwabo. Kubwatekana no morandia oberi mabe wikansa ye Adventist ya Kenya ne bwenerete ebitambukere ebyo kwimukigwa ase boigo aboliri abarundi ba boda boda ana aboigo abarundi chiroli kwa maiso anene mono chinga kichiga chimbure nyinge eyegenderete kwane kigwa ase orogongo rwa Gusii na Kenya ngima. Samarieta Nkoroko Pastor Obed Mabea nabonte te korigereri ngana reabereri koba asama tukaitiri na bwango igase epara ya Kisii keroka umabasukano obeire gokoba chintunda chinyinge uyo oirire amagima y'abantu abange gakinabero okumya naende nare kuboria serikali eke emerobiri yo kogare epare yo ya Kisii keroka erinde tibakorora ngabono accident yaba gusuma basukanova abantu baba bagu ringanelio kwanyora ndiri koligereriu naende tweba twagende n'obugima una kawaida n'abantu abange ifamily chinyinge cyasirire amagima abo asepareye ya Kisii keroka. Kisii FM, Enka Yomugusi. Igogenderete gutegerera amangana maya kurwa Kisii FM, Enka Yomugusi. Magega haya video otara azemitandao echikoro kumugavana Busia Paul Otuoma kumwaka omumenyo yo mubwenseme iyo orotacho chinga kichoko ena nebituma byokomera byabusa kuja asaba menyi benseme iyo muwagiri wikigambiro ekenene Danstan Umari nigo esokirie na kugikirie kolekyo. Muwagiri Umari nigatebire buna egakorekyo nigo kire ekyobo chai na gorengana nilichiko mugavana oyo wikera bono iga ango nigo etigirie meremo. Paul Otuoma nigo arorekana ga akumwaka orotacho musacho yorenge ase eraini ya bangina oroberete boigo nere koegwa ebituma buna bande nonyana bo eraini ya bagaka yarenge onero demanyire iri buyabuna ninke kogera musacho iyo enyorete ase eraini ya bangina. Umari nigo atebire buna Otuoma ainyure buna Deputy Chief Justice Nanzi Barasa oyo okabeire omo Deputy Chief Justice nigo amusunete mioro morendio yomo ase ogotamomanya nekyo gekamwirira gusiria emeremo yaye. We are looking at the conduct of the governor of Busia.
His Excellency Otuoma. He has been captured live kicking a citizen of the Republic of Kenya during the distribution of seats in Busia County. Has the governor done anything wrong? Is it allowed that government officers can kick any citizen? What's the difference between a governor kicking you, a president kicking you? You get a slap from a police officer. You get a slap from a senator. You get humiliated. You remember at one time, there was the time the Deputy Chief Justice, Nancy Barasa, was accused that she had poked the face or the nose of a watch lady, and she was removed from office. Is it really an offense? Can we trivialize that issue that people in power can slap you, they can spit on you, they can tell you anything that is there? The answer lies in chapter 6 of the Constitution of Kenya. Omari nigo akwanera ebibungo gete bye katiba abuna omokoli emeremo gwe serikali chimbwa chia chibwenete koba Paul Otuoma Obusia abuna omugabana atabugati igwamenta gote abuna agulia nogochaya abantu bamucholete abagenya bonsi asobwa mona boigo kolentera ense ya Kenya obosoku asamaiso ye chinsejinde. A state officer, that authority he has, he must use it to respect the people. Did Otuoma respect that person of Busia by kicking him? He did not respect the people. Number two, that authority assigned to Otuoma is supposed to bring honor to the nation and dignity to that office. Did the conduct of Otuoma kicking a citizen bring honor to the nation Kenya? No. It brought dishonor. It brought humiliation to the Republic of Kenya. Remember, a state officer, why he's called a state officer? He's because he represents a segment of the state. Nigogen retogotegera mangana magia Kisii FM na mekenye wobara. Kisii FM enka yomugusi. Amatuko make magega aya abamenyi anene mono abawonchuli abensemo ya Mawawa ya North Mogirango county ya Nyamira kwimurunganeria ogutagirwa ibanda byabo amone serikali ya county erindegeti kya Mawawa esanigege chikoroziwa abarai akorwa azezerikali ya county ya Nyamira hagati ya baba waziri na bachief officer amono MCA bwe ward yo ya Mawawa nigo bakolete egekaro amona bamenyi bensemeyo eliyo kuriya ali chibu igoro yobwagachi bwe egetiekyo kya Mawawa esanige bagwana asomo sangererekano yo abarayabo nigo bayirete chingaki ekyo kobaeresera abamenyabo obuya bwegetiekyo gego chikobalentera egeroke guchigwagachwa asensemeyo naigo kobasaba abanjirane egetiekyo kyagachwe asayo ya akorukwanga Mawawa esanige. Nirango jiba benefitera se konyole stadium irenene irabe project yenene kabisa ase Nyamira yaito ambaibere nga ase Nyamira project yino ere sitoga igorero turase genteke mogioka gekoro kugendo keke amagenderero abana baitumba nyole chigasi weterasa stadium igo tane social hall ase no ene mekutano egokorero stadium peso agiri stadium ya waje ayo tatewa no so bana ankantina baba intega bana angarero na tagaiga insurance na bantaba baitu kubange muntu kwa stadium next time mote ni mweka muto kana gabana so taje kara bantaba so ba kwa agiri onye kede ngeyo ngedri mucho wikirana bana wikira gabana akora bigosige ntekele ndukiamana sana ari ni kumari boja gauni kusige nteke ego da konya bantu ba Mawawa emyaka yonsiti opportunity ndo bata konyora weta gotwali opportunity ne kamine ite dio kamaro go saba bantu bami imanye tenga oyo bwate building yaje obwate keno moso yororo bakai kubororo lakini aterana elila magana baraki
abamenya abo nigo mweri oye banchiranete getie kigechiko wajwa azekolende baboletinga balia amalema abo amone ibanda byabo bikunire banyare wakanwa ne serikali ya county ritangani umorobero yotarachaka aya namagenderera maya aikire na isu esen ekenyureke diaito naigo ekaromogorora magenderero abana baitu bali basirire esinya sora ine esamarume mbaitega ekegwanja bataja gukiesa n'abandi bakubatiyotereria ababuza ntabwo tutubanya to kututugeza namugaga ndanya izo badari ekimenyete ngiye gazalira aya nanatire nekero binte byombi byose birakuba stadium abangi nababari kana abana babo babe nabo batanga bakora ikugari so tari banakoba bako penalty ndara ya kora haye jinse isato chia abono mambi motegereri nko iranerera oroboti twacha kiruru tangani county assembly ya Asiaya nigo yariganirio muswada bogo chikumubuta emeremo mugabana we county yo James Orengo azekeria bagoteba nga nogotaira emeroberio ye county yubuya mangana korwa asaba imebe assembly yo nigo agoteba buna aba MC abange korwa ase county assembly yo ya Asiaya amona babunge bachorire kurwa se county yo mono museneta obo Oburu Odinga oiboigo ochorwa koba omurai wika magya ODM bwangoiga nigo baire okoboko engane yo na nigo bare maega ya mangana yike boikiranu niga gocha chingaki ekiamekyo kigendererete koenekia okubagekana okonene gati ya balia abako omurai wense okoboko asomorobiro broad based government na boigo balia bakwamereria bakora wana Edwin Sifuna James Orengo amo na barai bande bekiamekyo gya ODM Kisii FM enka yomugusi Mwario obwa mangana maya ye jinse satochia abono mambia tumerane jinse nyenkumanya yo amana yanda sobwenge njengoro kwa mekenye bubara Kisii FM enka yomugusi omwelio bwa mangana maya bunaletwa sole na Kisii FM enka yomugusi